Application kwlai tongkha, je swinairok borok thikno sao, karon dophao kunu dino ancholik dol LOP status manya kho. Puila mayani manmani abo buibo silaiya tongkha ble. Agi chini para rogo Indian Army omo 80 salni agini kok hai. Chini dada khoroksa Indian Army o chakri mankha, je Kashmir o posting. Phaiphuru khe ba pata rongni dress chumui tupi, waisa bai noro ri phaikhai ba sara gram hao saka hao thangma nailikha bai. Je khoroksa army phaio kom kok ya. Tabukni nok gana koto army klai tong kebo na nai bai. Omo haino LOP somporke borokni dharona clear wngya bai. Tabuk MLA rok 13 jon MLA chwng mankhai. Wng 13 jon MLA bai onek borok chwngno proshno khai je MLA rokni phan bwswk tong. What is their strength? Ekta MLA abo bekti ni thani se. Rajnoitik khomota kintu bekti bisheshe phero hai. Biplab Deb mukhyamantri phuru ek dhoroner, Doctor Manik Saha mukhyamantri khe te ekdom chair kha chair, chair hai. Nripen Chakraborty tongphuru mukhyamantri alada hai. Ek ekjon borok ek ek bhabe chalogwi mano. MLA jodi kaham MLA wng mankhai, birodhi ni MLA bo kintu sorkar no hesto nesto khai ton mano hai. Oro chini Sir B K Hrangkhawl, four times, I'm sure, sir, you have been elected for three times or four times? Three times. This is my second time, whereas chini Sir B K Hrangkhawl ni three times he was representative in the state assembly. Ekjon MLA no arrest khainani bagwi thanani OC rok arrest khaimaya. Tangwi? Karon public representative act tongo, parliament o se pass khaijak. Je ekjon MLA no arrest khaina khe minimum SP rank ni officer mangnai. Ebong bono arrest khaimani age governor ni thani permission nari bono arrest ma khainai. Buphuru ba thanawala governor permission nahanai ar buphuru ba SP phainai. Onek somoy aboni chwng nukha, Samir Barman bai bini bwsla Bishalgarh thanani OC ni star stur thumwi bui hao makhogwi gao khai te kuno case kwrwi. Mo khe MLA ni negative side ni power hai. Ar ekjon MLA, bo birodhi ni MLA wngmano. Public Representative Act o swijak, SDM, DM, SDPO, thana baburok gate porjonto naisingwi gari kari ma rohonai. Ang bai santi ghotona wngkha ang MLA bru hai. Pochim thana o NSUI ni ek dorbar. Congress bhaban ang mwthang achukjak. Sudip Barman sao, "Cholo na ektu thana thangwi kisa salai rikna bo namo tamo." Sudip Barman ang khlai te kisa khabrumra khabrumra khe thangja. Bo thana thangma loge loge aborok salute rwkha bono hai. A guard tongnai khrap. Aboni pore ang thangkha ano salute riya hai. Ang kisa lai thangkha, lai thang tei se kibil phaikha ang hai. Kibil phaiwi ang swngkha, "Apni janen ami ke?" "Jani." "Sabo ang?" "MLA sir Animesh Debbarma." Salute do. Salute rikha. Tei se kibil phai tin bar rikha ang. Ulo Sudip Barman abo nugwi kisi kisi hini phaikha. Hari thana ni OC bo phaikha. Tamo jat omo guard oro achugwi tongkha. The public representative no salute rwui obhibadon janogwi bo thana welcome khaina nango. Ani khetre bo ang salute si riliya, achuk bo ano siniyo. Suspension khlaikha borok. So public representative bo bini power ma sinai. Puilano chini kwtal MLA rok. All of us, chwng study ma khainai, what Public Representative Act 1996 ba 86 tamo sa. Abo khulok ma porinai. Kuno sorkari officer Standing sitting MLA no jodi beijjot khaikha office o, a officer ba kerani peon ni birudde Bidhan Sabha privilege motion twi mano haite. Ang muitu tongo ano, Guwahati o aphuru to chehara haite 32-33 bosor ni oborno MLA wngjakya bole boro. Guwahati o, Guwahati Tripura Bhavan thangkha. Aro ano ang saikha amar ekta room de. Wngjakliya tei MLA pha to. Mai songmani aro se bisana kaisa khaijak tongo, seat nai hino ano oro muthunani bap bai. Ang saka ang oro thuyai. Ang kubun hotel thang thuikha. Phirok phaiman pore Bidhan Sabha kaisa chithi rikha ang bini birudde privilege motion tubnai. Motion phaiya nangliya, again suspension khlai phaikha. Abo MLA rokni power. MLA ma sinai. Nini elaka lama hamya, you have that right. BDO ma sinai nwng. SDM no ma rwnai, DM, secretary, doptorni montri porjonto MLA jodi laisui tongkhai, montri baidhyo wngnai nini bagwi kam khainani. Kintu chwng bo level bwswk jora thangnani abo chini thani se. Tini bo ang koyekta tangwi lerkha bo oro phai, koyekta letter rohor tongo. Je MLA elaka unnoyon prokolpo 1 koti hinwi khwnao hai. Nuni swnglaimani kebo sao 50 lakh, kebo sao 1 koti, kebo sao 75 lakh, tini ang ekta letter issue khaikha. Je abo bwswk rangni poriman bwswk abo ang sina muchungo. I have to know first. Buino ang phwrwngma age ang nije ma sigranai. Ebong koyekdin potrika o nuknai je Bamfront jokhon yakarwi klang thangphuru 11,000 koti taka rinni buja borok rokni yago yapharwi Manik Sarkar tei bini group khomota yakarma thangkhai. Okay? Potrika o koyekdin dhore nugo, rinni poriman thangnai 5 bochor BJP chalokman pore 11,000 theke prai 21,000 koti wngwi khai. Tar mane Manik Sarkar song 25 bochor chalogwi 10,000, 11,000 koti rin naharkha, BJP 5 bochor chalogwi te 10,000 koti taka 5 bochor nakhai. Moni soitota bwswk tong ang study khai tongkha. Tripura University ni economics ni professor bai kok salai khai. Moni source boro boro wngman, finance doptor, bank, bibhinno songsthan chithi rikhai. Omono kam chini government jekhane bhul khai tongo, government no ma romnai. Nono night guard ni posting rwkha. A sikok naisomnani bagwi nwng daily gate o bwchai nogo mang thang thwi tongkha ba sikok ba rwchap twtwi manwi khoklangnai bai. Chini kam guard rwnani, chwng guard ma rwnai, guard dite hobe. Ebong khub shigroi Tripura sorkarni 21,000 kachakachi je rin nahamani, abo tei ang sangbadik sommelon mukhamukhi wngnai nok khnanai. Ja boro sorkar khomota tongkhe jobab rithung hai. Chwng sorkarni TTAADC somporke bo ani proshno already klaijak. TTAADC no thangnai 20 bochoro bahai khe fund rwkha. Bo pattern twi phaikha. BJP ni mukhyamantri Doctor Manik Saha age Queen Pineapple Arab desho rohorwi photo to tubukha, abo swngkha ang, tak swngdong je bwswk hajar lakh wngkha pineapple roptani khai, borokno phunukna bagwi, photo bujaknani bagwi ekta prokolpo chengkha, ar 3 mas pore thwi thangkha, aboni kunu kok kwrwikha. Birodhi wngwi chwng proshno khaikhe sorkar khna borokno tei thokai laikha borok hai. Ebong proitek block, chini proitek MLA block o nangkhai thangwi buka sajiwi BDO ma achuknai hai se, BDO saheb sade ano hai. Tamo tamo scheme tong, borokni bagwi tam tam scheme phai. Life o ekbar no swrwngdi, sara jibon raj khai thangmanai. Scheme swngdi. Proshno swngdi, bwswk thangkha, bwswk phaikha. Tangwi riyangna joto jalok mannai, elakani borok aswkno benefit mannai. Birodhi ni khomota kwrwi abo ye. Khomota proyog ma khainai. Boroncho montri rok, rang chajak montri rok, chwng kuchukma bai Bidhan Sabha swtwi kuphurunai hai se. Karon bo wngkha rang chajak hai. Chwng to rang chaya se, chwng chini kirina kwrwi hai. Bini bagwi tini je Tipra dopharok 13 jon MLA snam rwkha. Norok nukha na? Prothom dino chwng sakha hai se. Chwng Tipra wngmano, tini bo ang letter issue khai kabo khai. As per our discussion, birodhi dolo neta no alada bhabe morjada manai. Manik Sarkar 20 bochorni mukhyamantri wngmano, 5 bochorni birodhi dolo neta thik moto kam kaj kha khaikha ang sondeho tongo. Birodhi dolo neta se bui bai kulai ma achuklainai. Birodhi dolo neta sab saidaman. Birodhi dolo neta ni songga wngkha sorkar paltok thangkhai birodhi dolo neta mukhyamantri wngo hai. Thik na bla bo? Tar mane birodhi pokho ni mo ang hini sama kok ya, এটা আমি বলে আমি বলছি না। Bharot songbidhano birodhi dolo neta ni definition tamba? Sorkar jokhon paltok thanai, mone khaidi BJP ni kwdwk kwdwk kha bumui pachjon MLA Tipra Motha bwkhak phai phikha. BJP sorkar ses, onayasei je birodhi dolo neta, abo jodi oro to party ni bibhinno bishoy tongo, kok ni kok se omo hai. Birodhi dolo neta no kintu house ni leader wngna thangnai. O house ni leader no achukna bagwi thik moto jaga rijak ya. Ang sakha eta cholbe na. Abe walk out wngkha. Omo rawi deputy speaker jebaba achukha mic alada rwi. Birodhi dolo neta no bahai khai ma achuk rwi. Borok gosijak. Uklogo chini charjon borok achuk rwkha. Yakung jani da, yakung bai yakung aro touch wnglainani kuno chance kwrwi ma khe. Tabuk to tinjon ni jaga charjon yakung tonu. Tar mane ekta khotolo khoroknwi yakung ustar lainai borok hai. Ar chance jeno kwrwi jat khe charta khotol khai dini aphuru kok tisa laijak. Tini ang tei waisa reminder rwkha. Bosco company borok phai abo thik khainani kok hai. Kuno issue no chwng yakarnani kok. Kokborok twiwi Bidhan Sabha o wansarok chwng Kokborok bai boktita rwkhaino nathong ahai ki koise mane khwnai no tongo kintu nathong rok simi se bui bukhuk simi phano khaikhe himle nathong rok khorang khaiya phano bukhuk tal khaima bai nathong rok kintu ha ni roi se kan bo to khwnaya. Chwng jokhon Tiprasa rok chini borom gwnang, borom gwnang jwk MLA rok kok sao, borok ki koise, aboni pore koyekjon montri MLA Kokborok kwrwng rok thangwi kana kani khaina nang. Thik abono chwngbo sujuk kaina nok nuk khna hai se. O Amjad Khan ni agi kaisa dialogue tongo, "Lohe garam hai, maar do hathora hai." A jaron bwsai chwng saka, jehetu norok bo Kokborok bujiya, chini bo nok Bangla sakai Bangla bujiya tongo, interpreter, wanjwi kok bai sai tongo Kokborok onubad khainai, Kokborok bai saka wanjwi kok onubad khainai, oro thepaje ma ko sikable borok. Tao Kokborok interpreter chakri sinai. Mo Tipra Motha jodi oro phaiya khe 13 jon MLA twiwi nokha philjak tini ha wngtharbano omo phaigla kamu. Aboni bagwi ancholik dol dorkar. Aboni bagwi Tipra Motha dorkar. Omono power. Tipra Motha ni kiride mic muk odang na thai. So, chwng nukha, agami din teibo phainai hai. Chwng sorkar no yakar glak. Kormochari rok, kormochari rok. Tension wngjak ithang ai. Ang bo kwbang kok sagla khub kaham wngkha. Mwtwi yang to norok te sadi sadi khnajak twi khamu. Agami din Tripura Legislative Assembly o Teibo amtwi kwbangma jemon kormochari rok, kormochari rokno sara bosor thokok ka borok hai. DA rwnai, omok rwnai, Bidhan Sabha bwchai sajaknai je Madhya Pradesh o bwswk ri, Telangana bwswk ri, Central Government bwswk ri, ar Tripura double engine sorkar tangwi rimai abo swngjak khai, nokni joto DA manna ahaino kwlwi borok DA ma rwnai. Chwng abo swngnai. Plus nini bekar rok, tak ang boktita rwkha khe no, bekar rok khali sao 10,323 jon ne bachan nok nai nai jai. Ang abo thik moto takbo reply riya koi. Tobe 10,323 jon somporke bo chwng obossoi tisanai. Bekar jubok juboti ta kebo sao 40,000, kebo sao 30,000, bwswk backlog tong kebo siyai. Alada alada doptor wise proshno khai ang pura tikhlai tongo. Jug khai sorkar ni thani bwswk kukubui chini backlog tong poriskar babe phainai. Tarpore double engine ni sorkar tangwi rimaya chwng proshno khainai. Gonotontroni mul hatiyar wngkha proshno swngnani, proshno ma swngnai. Baidhyo ma khainai borok. Tangwi tini norok nukkhwna Bidhan Sabha o Professor Manik Sarkar sao 4,500 koti taka ADC te amra khoroch korechi. Chwng Tipra Motha kwrwi khe khe bwchak lakhamu. Songe songe bwchai no sama khna khna. Ang challenge janago manoniyo mukhyamantri ni mokok committee khai di himne thang nai ano. 4,500 koti taka ek bochoro osombhob. Ulo ma saka ADC no rang riya chwng khainani chini bisingtwi khaikha. Borok khaikha ba. 4,500 koti taka ek bochor sa rang khoros khai khai. Development singya tamo rang chai phi kha abo boro proman. Eker por ek proman. Chwng collect khai tongo. Jonogon hain sujja rwnai. Kebo sao Tipra Motha khomota sa asuk maliya. Onek kormochari rok chwngno nukkhai khar bo wngya chini ek MLA samani. Rajniti o, rajniti ni halok poriborton wngo, daily wngya phano bosoro waisa phano wngo hai se. Bo dino je Tipra Motha sobche kuchugo achukjak, bui jotono tola klai thang kun guarantee kwrwi hai se. Bini bagwi amswk Tipra Motha perliya hwnwi kebo ta uansuk di hai abo kintu khub bhul wngnai. 32 ta BJP ni MLA tongmani, ek MLA to tangwi bo resign rwkha Tripura ni borok tini porjonto siya hai. Bo tangwi ba kendriyo montri wngwi oro MLA bwsa phaikha, tangwi resign ri thangkha. Protima Bhowmik আজও ত্রিপুরার মানুষের কাছে দুইটা শব্দ উচ্চারণ খাইয়া কয়েছে। অন্তত আমি জানি না, আমি দেখি নাই। আবার G20 ni এত বড় program থাকা, রাষ্ট্রমন্ত্রী, কেন্দ্রীয় মন্ত্রী ni কোনো দেখা নাই, আরো kwrwi hai. 31ta onek borok accident wngo, thwio, dialysis wngo, komi phainai, komite komite emon jaga sogwinai, 29, 28 wng thanani kuno temon kuno jora nangya phano mano. A jora thangwi Tipra Motha chara Tripura rajyo chaloknani kuno dolni tabukbo khomota kwrwi ang sabai. So, unitedly, thansa mani a thansao bwchai ma tongnai. Phainai Dhanpur Bidhan Sabha nirbachono jodi Tipra Motha hwnkha, ang nwng bai se tongo, ang nwng bai no bono joy wngnai. Ar jodi sorkar chwngno kasre bo hwnkhe, সরকারের বিপক্ষেই যাব। সরকারের বিপক্ষে যদি আমরা যাই ধনপুর থেকে, তাহলে সে certificate twi phaina bong bagwi অত্যন্ত মুশকিল abo কঠিন hai. A jaga tini chwng bwchai tongo. Bini bagwi Tipra Motha simi se sorkarno kok khnari mano tei kuno dol apatoto kwrwi hai. Norok nukho na, আমি CPM কে খারাপ বলছি না, কিন্তু CPM তো কথাই বলতে পারছে না। CPM no kok sana riliya house hai. আমার মতো একজন লিডার, আমি লিডারও না, একজন Sadharon rajnoitik kormi, ang se bwsai ma sachu, unader kotha bolte din. Tar borok bo kok saiya. Nirbachonuttor sontraser somporke bolte gele 25 bochoro Congress tanjakha borok bai, sujakha, nok sokjakha, saini aite. Bwsa khe, "Eh, bo hwnwi jago." Mane bo kun kok san, kuno odhikar se kwrwi khai. Ar CPM, ami ageo bolechi, mo kok nangya wngwi mano. CPM ni onek prakton montri rok tabukbo kirijagwi horo swtwima rumo thang swtwi raikhe nogono hani twk painari twi yagwi nungwi tongo. Aro swtwi o borok phung hai khe tang khibri o hai. Jonogon bahai khe rokha wngnai ba borok bai hai. Jonogon rokha wngna hwnkhe Bidhan Sabha bisingo kok ma sanai, phatar bo ma sanai, Delhi ma sanai, joto jaga ma sanai. Ar ekmatro Tripura rajyo dol tongo, Tipra Motha no a kok sai mano, te keb manya. Borole, bo sorkar bo phailiya. Sorkar ba phairoron lai te. Aya de ba. Tei kisisa dikhi soton khe no sorkar bo phainai lai te. Joto manwi ni no jora tongo. Masing kwchang laima thwk thwk o bahai kai, tini khe ang thaipung se chana abo tikhlai ri manglak le. Tabuk a jora ya ku. Tipra Motha thansani phan phunukha, 13ta seat jidi, ar jodi teibo Tiprasa rok tikisa thansa wngkhai, 220 strike khaikha mung chwng taklai hai the. General seat o porjonto Kalyanpur, Mohanpur hai jaga thangwi second position chwng tubukha, abo pogwi da thangni hai. Second no first o khabung lai phuru nukle chwng. Mo second mo te first wngya man tei lama hoyo tei koyekta dur khe waisa bono first wngya hai. Ekmatro a dur sese dur rina tongkho. Mo thansa, moha thansa o jokhon thangsogwi nai Tripura rajyo Tipra Motha ebong Tiprasano chwng chaloknai. A jaga thangma. Kok kwbangma sanan tongo hai phano. Sorkari program bo CM rokno, EM rokno, chairman rokno achuk ri, aswk ustadi khai khai ulo kuthuk nai no bo. Tang bo aswk khai am kok sanan klai khe. Saliya tobe norok jotto borok chwngno chubaman bagwi, chini loge tongman bagwi, ADC no bo, ADC ni employees rok kung chuk rinan bagwi chwng chikon wng mano, rang kwrwi wng mano. আমি আজকে ক্যামেরার সামনে বলছি, যদি ফুলের তোড়া নিতে হয়, এডিসিতে আসুন। Eto kaham khe tini fuler tura rwkha, omo rajyo sorkar bahai khe rimai hai, bwswk naithok khe rwkha. Good work, good work. Jebhabe rimai rwkha chwngno, ang khe kangsa wng thagan ma tei kangsa rwui, totra se hai khe suja khai ton maliya, tei kaisa khugui rima rok. Omo sab riman bai se, omo ekmatro Autonomous District Council no mano. Tobe chwng alert ma tongnai, protyek chini public representative rok, clerical staff, ministerial staff, officers, joto chwng pal khlai jodi samung kaham khe tang thangkhai, ADC jemon rajyo sorkar ni general area ni slai phano kwbang area samungo bo kintu rajyo sorkar no lai thangmani scope tongo. Ebong a asa ang narago jotono taisa paiphlaiya hambai yapharwi ani koyekta kok samani ang oro mwthaksinai, jotono kaham tongbaijadi, TTAADC teibo kaham samung tangthung, hambai. Maichama jora lai thangkha kok saimano. Puilano tini je felicitation program ni achukphang, ang bono puila hambai yapharo. Hambai yapharo chini party ni president Sir B K Rangkhol no. Hambai yapharo chini jotto elected borom gwnang MLAs rokno, MDCs, ex MDC, chini Chief Executive Officer, bono Chief Executive Officer ni Chief Enthusiastic Officer khe mwchang. Khub enthusiasm tei samung tango. Mwchang CK Jamatia no bo ang hambai yapharo. Hambai yapharo chini PF ni joto tangphang rokno, TWF ni borom gwnang jiksongno, tai oro juda khlai mwkhang chwngbai solya khoroksa achukjak tongo. Bo sabo? Who's this person? Bono kebo Captain Rathor hwno, kebo Captain Rathi hwno, kebo Captain Ratharjaknai phano hinmano hai. Bo sabo, what is his identity? Ang siman mote, Captain Rathi is the National President of Democratic Party of India. DPI ni National President bo. Tangwi Captain agi Indigo flight chalogo bo hai. Tripura o puila Indigo bikhlai phainai je pilot bo wngkha Captain Rathi. Anyway, now I will not talk about Captain Rathi. Ano oro phaiphuru sai rohoro besi kok ta sadi. Helicopter bai thangdi, taisa kiphil phaidi. Ang saka, MLA rok somporke kichu kok ma sanai. Norok chwngno felicitation mane tamo borom yapharo, somman. Ang norokno khulummo, norok ani constituency o ano sayawi ani uklogo bo onek borok chubakha. TF norokni obodan tongo chini jotto jidi phainairok ebong harinairokni thani bai. Kintu tini oro hall pungyani karon ang taisa sanan muchungo. Norok onek leader TF ni tini oro mwkhang nukya. Kwrwi hai oro jane mane Sunil Koloino ang bato rwkha, borom gwnang president TF. Bo chara bo kwbangma TF ni leader rok tongo, borok bo kwrwi. So, nijera norok jachai khaidi, alochona khaidi. Ar hall pungrina kuno bepari hai. Asrambari ni employees rokno ang nai riman khoroksani mwkhang jwnuk bai. Only one. Jodi kebo tongkhai uklogo ba mai chama jaga rogo thang tongkhana ang siyai. I have seen only one face, second face ang identify khlai maya. Proitek Bidhan Sabha kendro theke 15 jon jodi norok tubukhai, tini hall bag lai thanga mung hai. No target ridi kaham khai, bumung sidi 15 jon ni. Tiprasa yongla serkaya mani serkari nani ekmatro lama wngkha one, two, three, 15 jon ni ei borok ma phainai. O borok bisingo mo borok phaiya hwnkhe backup o borok no ma tubnai. Agin target didai. Chwng ma mwchangni. MLA rokni samungno Tiprasa rok tabukbo kwbangma siya tongphai. Bihik bwsai walaimani hordi borok phone khai, "Sir, ang bihik tini ano thapra rwo, nwng bichar ma khainai." Are abo MLA ni kam wngnai ablai te. MLA ni specific bini bo dai daitto tongo hai. Nini kheto al bai thangkha twi lomwi, I don't think that is the job of MLA. Village chairman tong, village chairman khlainai. MLA ni samung tamo? SDM ni kok, SDM bai kok khwnajak ya wngwi tongkha local leader rok. SDM no thang sana, this can be MLA's job. DM level o thangwi Ramchandra Ghat ni application kwlai tongkha, DM patta riliya. This is the job of an MLA. Montri rok thani approach khaibo, montri rok kok khwnaya, MLA rok logi thangmano, montri thang thangmano, secretary thang thangmano, mo MLA ni samung mano hai. Kintu dopha tabukbo MLA no tam ni chong saidaman finance minister. Tripura ni MLA rokno rang rwnai hinwi se chongo. Ang MLA tawaisa moto second time. Proitek din call mano, tamo khe tamo, boi painani rang chubadi, tarpore bwsajwk kainani rang chubadi, GB naijaknani rang chubadi. Please, norok kormochari rokbo, MLA rok finance minister ya, sorkar se manya wng thango. Jodu chini mo MLA rok voter kwmajaknani kiriwi borok kintu chaya nwngya khai phano borokni beton ni rang no phano norokno ba jonogon no rinani chaitok tongkhana. Jonogon ma bujinai. They get only 84,000 salary. Dress chumna nangnai. Gari painani bagwi jodi loan nahakhe monthly jodi 20,000 khe sukhai, matro bini 60,000 tongnai. 60,000 rangni bisingo bo daily jodi 1,000 khlai, 20 din thok dai pakok kha hwnkhe 20,000 kwma gonai, 40,000 o phainai, bwsa mangnwi tongnai, jodi quarter maya khe bara tongwi ma cholinai. Please think about the MLAs also. MLA manwi rang phangya. Abo chwng onek somoi sana muchungya hai te. MLA wngya abo saini able borokno na ang to rang kwrwi ang oro bahai khe chubanani. Bukhugo chini bo kok phaiya. Jonogon bujimani bisingtwi se mono half feelings ma tubunai. Who's an MLA? Kuno village chairman ni thani borok thangliya. Kuno MDC ni thani thangliya ang tak sanai. Kuno EM thani thangliya tamo chini MLA. Jotono MLA. Are borok MLA ni oporad wngjanai hite. Mo MLA ni tamo tamo khainai. Bidhan Sabha da question swngnai. Na DM bai da malainai. Na buini bwsa kaimani rang simi thumui tongsinai bobo sadai. Tobe MLA rokni mo birombona kaisa bodol no kateri mano abo wngkha TEF. Norok rang thumui party ni fund kwbang khai ridi, party ni bisingtwi no abo naijakna nungkha. Hasingo chini MLA Manav Debbarma sao, bo kok bai norokno hambai rinai ang siya. Norokno ekta kok bai no hambai rimano, rang thummani kok bai. Norok rang ma thumnai, ar o biyalo klai tongnai, borok ma rinai. Chwng MLA ni chwng maso 10,000 rimano. Bubagra bo chwngno saka 10% of your salary. Mane 84,000 taka ni 10% mane 8,400 taka party o chwng ma rinai. Abo tangsa sajakya, kintu tebo salary komi phainai. Please MLA rokno rang phang hinwi ta chongjadi. Kintu MLA nono thana logi rimano, SDM ni thani logi rimano, DM ni thani logi rimano, nini elakani samung chayano Bidhan Sabha o tisawi montri no baidhyo khaimano samung tangnani, aro se MLA rok tlangdi norok hai. Village chairman hai kuno kuno jaga sanai, khun khai phaijak asami rom tuman se kuno MLA swngnai, jesa khe phano tu phiyok marnai bono hai tu. Bahai khe bo jesa khe phano phiyok nai bai. Deso ain kanun bo tong lai. So, o kokno bo chwng ma pir lainai je MLA ni limitation tongo. Ar tei kaisa wngkha leader of opposition. Abono twi kwbangma borok sao LOP tamo. Ang koyek din khub naikhai. Leader of opposition, mane opposition ni je MLA rokni khoroksa leader to, bono leader of opposition. Mo ekta post se ai. Jemon cabinet minister ekta post, ba speaker ekta post, government chief whip ekta post, leader of opposition bo kaisa post. Ar mo post state ni cabinet minister ni same rank hai. Aboni bagwi montri rokni double escort, LOP ni bo double escort. Montri ni borabor quarter bono ma rwnai, age ani ADC o tongphuru khoroksa PS, tabuk ani khoroktham PS wngkha. Age ADC tongphuru duijon PS o, tabuk charjon rwkha, tangwi montri rokbo tinjon PS mano, charjon PS o mano. Leader of opposition and MLA phelaijak. Naki Doctor Manik Saha no sanai diba je MLA Doctor Manik Saha, you have to address him as Chief Minister Doctor Manik Saha. Omorok twrwk twrwk borokno ma samani se, borok proshno khai LOP tamo. Baksa khe lubi wngwi da abo LOP swikha, hairok bo sa ble. Tangwi LOP swi, lubi Animesh da abo ma swi. Ahairok muchung na ta haite. Borok chwng ma bujinai, ar tei kaisa kok oro tongo. Jodi chwng chini limitation no bujilaiya khe kam khlai tongkhe. Tabuk nai tamo no. Oro onek borok hambai rilaikha, mwnwi laikha, yapha tam laikha. Sobche hambai yapharna uchit Takarjola Bidhan Sabha kendroni borok rok. Takarjola ni mangno khoroknwi MLA mankha borok bai. Nini Biswajit Koloi bo aro nino Takarjola ni, ar Subudh Debbarma bo Takarjola ni. Ekoi bhabe nini Simna Bidhan Sabha kendro bo Ranjit Debbarma bai Brishaketu Debbarma. Kwpal kaham ba Takarjola bai Simna suklai. Ha? Borokno khibwi kebo kwpal kaham totong ba. Actual double engine MLA khai Simna bai Takarjola ni borok nai. Double engine MLA khai. Ebong a elaka jothesto unnoti wngnai. Jothesto proshno khainai chini jotto MLA rokno tiyar tong bahai se. Kormochari rok thani ang kaisa tei kaisa kokmung tongnai. Amchaini joto sob somosya Bidhan Sabha o tisanani moto a proshno rokno norok jani jani MLA ni thani eba MLA kwrwi jagani borok rok Tipra Mothani MLA rok thani yapharwi ridi. Chwng tisanai ebong Bidhan Sabha o chwng sorkarno chap srishti khainai. Kwbang kok ang sani asa khaio, tinini pore MLA tamo borok rang phangya, MLA no elakani samung tangrinani bagwi se joto chaitok baiano aswk kok sawi jotono tei waisa paiphlaiya hambai yapharwi ang kok oro mwthak sino. TF and Tipra Motha long live.